Vamos a echarle un vistazo hoy a un tema de The Beatles que a mí me gusta especialmente y del que no hace mucho tiempo hicimos un cover, con colaboración además, que si queréis echarle un vistazo lo tenéis ahí arriba. No me enrollo más, vamos al lío. Hola, ¿qué tal? Soy David Espinosa y esto es Cosas de Guitarra. Hoy aprendemos Here, There and Everywhere. Vamos directamente con la intro. Os voy a explicar solo la guitarra de John Lennon porque, si no me equivoco, solo hay una guitarra grabada como guitarra rítmica principal, que es la guitarra de John Lennon, y Harrison solamente interviene en los fraseos estos que suenan, que bueno, que os enseñaré dentro de un ratillo. Entonces no debería llevarnos mucho tiempo este tutorial, ¿vale? Vale. Además es una canción bastante sencilla de tocar, así que a muchos de los que lleváis poco tiempo con esto os puede resultar más que interesante. La canción está en sol mayor y con esa nota vamos a empezar la intro, nuestro típico sol mayor de Open Chord. Lo que vamos a hacer es un rasgueo tocando todas las cuerdas, pero no hace falta que sea muy rápido, no hace falta que... sino que vamos arrastrando porque se va a quedar sonando, ¿no? Le hacemos let ring mientras va cantando la voz por encima. Ahora pasaríamos a si menor, la típica posición de si menor, la más habitual, con la tónica en la cuerda 5. Obviamente ahora no podemos tocar la sexta cuerda porque lo que queremos es que nuestra nota más grave sea la tónica, en este caso el si del si menor. Siguiente paso, que queda de maravilla y suena chocante al oído, es hacer un si bemol, porque lo que el cuerpo nos pediría es hacer un do, pero en lugar de eso ellos metían un si bemol, bueno, John Lennon metía un si bemol. Podéis hacerlo de las dos maneras, el típico si bemol con la tónica en la quinta cuerda también es el más típico si bemol que hay. Lo podéis hacer con la posición de la A, o también con la posición de la A, pero haciendo una pequeña cejilla con el dedo 3 o el dedo 4. Eso a gusto del consumidor. Yo, depende de cómo me dé, lo hago de una o de otra. Y vamos a cerrar con un la al aire para hacer el acorde de la menor novena y re séptima, también en su versión de Open Chord con tónica en cuerda 4. Como veis, no hay ningún tipo de ritmo en el rasgueo, solamente es... Vamos, por tanto, a lo que sería la estrofa, ¿vale? Vale. Volvemos a hacer sol para empezar. Y fijaros cómo hago. Pulso pulgar, tanto en sexta como en quinta. Y luego con el dedo 1, 2 y 3, en realidad, como son de esta mano, debemos decir índice, medio, anular. Tocamos en las cuerdas 1, 2 y 3, manteniendo nuestro acorde de sol mayor, claro. Pasamos a la menor. La menor en Open Chord con la tónica en la quinta cuerda. Y ahora, en lugar de hacer el pulgar pulgar que hemos hecho antes, podemos hacer pulgar índice y con el medio y anular en las cuerdas 3 y 2 para hacer un si menor igual que antes. Y ahora sí hacemos un do mayor en su posición de la, ¿vale? O sea, con la tónica en la quinta cuerda. Lo podéis hacer tanto así, como así, como así. Y es más, como no estamos tocando la primera cuerda, ni siquiera tenemos por qué poner la cejilla. En lugar de poner la cejilla, podemos simplemente poner el dedo 1 en el traste 3. Estos 4 acordes que acabamos de hacer se repetirían. Ahora vamos con un puente o lo que sería la segunda parte de la estrofa, ¿vale? Yo prefiero separarlo como otro trozo, así que lo vamos a llamar puente en mi vídeo, ¿no? Pues ya está. Vamos a empezar haciendo un fa sostenido menor séptima. Y lo hacemos como hacíamos antes el sol. Pulgar, pulgar y los 3 dedos en la cuerda 4, 3 y 2. Ahora pasamos a si séptima en su posición de Open Chord con tónica en quinta cuerda. Pero aquí volvemos a hacer pulgar, índice y medio y anular. Igual que en el la menor de la parte anterior, ¿vale? Entonces, otra vez. Para
¿vale? O sea que hacemos 1 y 1. Para pasar a mi menor, en open chord, tónica la cuerda sexta, la menor, como siempre, y ahora hacemos ese la menor novena y re séptima. Como veis, lo que hago es pulgar, índice, medio y anular, los 4 a la vez. Y ahora esta estrofa entera, o esta estrofa con puente, se repite de nuevo. Con la única salvedad que cuando salimos al... la última nota no es un re séptima, sino un fa, porque avisa que nos vamos al estribillo. Entonces sería... En la partitura pone que lo hace con el bajo en do, el fa, o sea, sería un fa con bajo en do, pero bueno, es indiferente. Lo podéis hacer de las dos maneras, queda perfectamente. Yo, claro, como también está el bajo por ahí, a mí me da la impresión de que en realidad el bajo de la guitarra está en fa, no como pone en la partitura, pero que da igual, lo hagáis de una manera o de otra, os va a sonar bien. Y ahora que viene el estribillo, modulamos hacia si bemol. O sea que si os fijáis en la introducción teníamos un aviso de que el si bemol iba a ser protagonista en algún modo en esta canción. Ese tipo de curiosidades, de genialidades, de tomar acordes de otras escalas o de hacer avisos antes de una modulación, pero mucho antes, como entre comillas sin venir a cuento, son muy típicas, sobre todo de Lennon, y es una de esas cosas que en mi opinión hacen que haya detalles tan geniales en las canciones de The Beatles. Perfecto, pues entonces nuestro estribillo va a hacer si bemol. En vez de hacer lo que cabría esperar, lo que vamos a hacer es el bajo primero en si bemol y ahora las otras 3 notas. El bajo en el pulgar y las otras 3 notas con índice medio anular en cuerdas 4, 3, 2. Y ahora pasamos a sol menor. Y la manera de tocar el arpegio de la misma manera que con el sol mayor, como siempre. Apoyamos el pulgar en la sexta, quinta y ahora con los otros 3 dedos metemos la tríada. Ahora de nuevo pulgar con pulgar para hacer un do menor en su posición de la menor, o sea, con la tónica en la quinta cuerda, traste 3. De nuevo pulgar, pulgar y los 3 dedos. Y el siguiente acorde sería un re séptima, que lo hacemos como hacíamos en la menor, o sea, pulgar, índice y medio y anular. Y ahora haríamos 2 veces nuestro arpegio de sol menor. Para volver a hacer el do menor y el re séptima. Y aquí terminaría nuestro estribillo. Como veis, no termina en tónica. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque si os habéis fijado, esto actúa como la dominante de sol mayor. Entonces, como vamos a volver a pasar a estrofa, nos viene de maravilla mantenernos en ese re séptima dominante, porque el oído ahora va a ver súper natural que nos vayamos otra vez al... Otra cosa que me parece que está muy bien hilada para recuperar la modulación al acorde anterior, lo hacemos de una manera muy sutil, suena como súper natural al oído, estamos como preparadísimos para escuchar el cambio de tonalidad y no nos importa para nada. Súper bien compuesto, vamos, redondísimo. En este estribillo, cuando se queda John Lennon en el doble sol menor, ¿no? El que hace... Harrison lo que hace es... Y además lo hace doblándose otras 3 veces, o sea, toca 4 veces al unísono. Esto sería escala cromática, como veis, tonos y semitonos, solamente un traste de diferencia por cada una de las notas. Y vamos, en la cuerda 2, traste 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3. Ascendemos y descendemos.
Y una vez han pasado esos dos, que hacemos el do menor y el re séptima, mientras tanto lo que hace Harrison es doblar a la voz haciendo una armonía tercera, y por tanto hace en la cuerda 2, 4, 6, 8, 4, ¿vale? Para bajar a 1, 1, 3, 4 y 3. O sea... Y esto, en vez de doblarlo a 4 guitarras, lo doblan solo 2. Digamos, 2 guitarras hacen solo... Y las otras 2 lo que hacen es... Y esta última nota, este último re, que es parte del acorde de sol, invade a la siguiente parte, o sea, invade a la estrofa, ¿no? Ahora os lo pongo todo junto y entenderéis el contexto. Y ahora muy sencillo, porque haríamos otra estrofa con su otro puente, otro estribillo, otra estrofa más, para irnos a la coda, ¿no? Para terminar la canción. Y la coda no deja de ser igual que la estrofa. Lo que pasa que solo sería el primer pedacito de la estrofa, sin hacer el puente, y cuando hacemos el si menor, en lugar de pasar a... Lo que hacemos es hacer el open chord de do, y hacemos... O sea, rasgueando, acorcheas, para cerrar en el sol. Y Harrison, ayudándose con un pedal de volumen, hace... O sea, pentatónica mayor de sol. Por tanto, 7, 5, 3 de la primera cuerda y 5, 3 de la segunda. Y ya cierra junto con el sol de John Lennon. Ahora que os voy a poner la canción completa, lo podéis escuchar perfectamente. Y ahí estaría todo. Vale. Sed buenos.